بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja añárar topic óibo de importance of making dua, duas, dua magar zoruri. Dua kiyólla maga foré de? Dua magar nan hás kiyá? Topic íbar babote hoiyum aijja. Añára dua magi de no nai? Honokkán añárattú muckil óiye, honokkán ocánti óiye, yián hoilé añára ki hoi? Dua magis. Ar guf hoóñijjé dol óiye, yián hoilé salam gorí baade ki hoi? Dua goris añálla, hoi né? Añálla dua goijjó. Telifón goijjí, nizor moor loi, sasar loi, dadar loi, dadir loi. Nani, añálla dua goijjó. Telifón haçi dibar cómoi ki hoi? Añára dua hoi. Tó dua íba añárar Islamor mazé en hás kiyólla? Tóile aiyó añára sai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allaye Kuranor mazé ercad formaiye de, Kuranor mazé yó duar ahámiyot yiánoré añáráre zana diyé. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Kuranor ayat íba. Allaye hoiyé de ki, "Call upon me, I will respond to you." Tuáñra añáre dhake de óile añí tuáñrar abas, tuáñrare fúniyum, respond goijjum. Tuáñra añáttu ziyáne dorhás goríba, duar dorhás goró de óile tuáñrar duare añí ki goijjum? Kobul goijjum. Yar baade añára aró aiyí, why dua is important? Dua kiyólla zoruri de? Dua kiyólla aiyé zi goré de? Kiyólla hoilé, Allah loves when we ask him. Allaye fosón goré añára Allattú magi de óile. Dua can change a difficult situation. Duaye tuáñr ekkán ocántir halotoré ki gorí fare? Bodoli fare. Hone change gorí faribo añárar situation ore? Allaye change gorí faribo de. Dua brings peace to the heart. Duaye añárar dilor mazé ki ane? Peace ane. Peace hoóde ki? Cánti. Hádisor mazé yó huzur pak sallallahu alaihi wasallame ercad formaiye de, zendilla Kuranor mazé Allah tabarak wa taalaye ercad formaiye de huzur pak sallallahu alaihi wasallame, qala, hoiyé de, "الدعاء سلاح المؤمن." Dua hoóde íba mumin ókkolor weapon, hátiyar. Dua hoóde íba mumin ókkolor ki? Hátiyar. Íbar añára Englishor mazé saiya. Dua is the weapon of the believer. Dua, example, tuáñrattú yá dua hoóñtte gorá foribó? See poor people. Zettót mazé niki, when you see poor people, zettót mazé tuáñrar muúntu uggúa gorib manúic dekíba, zibáttu hána nai háibolla, tuáñrattú hé thaimot ki maga foribó? Dua maga foribó Allattú hondilla, "Ya Allah, give them food. Ya Allah, give them food." Aró hear about fighting. Zettót mazé tuáñra honó hoijja diyé de fúinno, yátoba tuáñrar muúntu honó maincé hoijja der, tuáñrattú ki dua maga foribó? "Ya Allah, give peace." Ó Allah, cánti gorí de. Feel scared. Say, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Íbar mani ki? Allah is enough for us. Allah añáralla kafi. Enough hoilé ki? Kafi. The best protector. Añáralla kafi. Ken kafi? The best protector. Sobse behtor hefazot goréya. Sobse behtor hefazot goréya. Endilla hefazot goréya ar honikka nai. Sirif honnúa asé de? Only Allah. Only Allah asé de, zibáye tuáñre hár halotottún, hár muckil, hár difficulties tún ki gorí faribó? Protect gorí faribó, hefazot gorí faribó. Tóile tuáñra aijja sobok íbattú ki faiyó? Tuáñrar muúntu gorib manúic uggúa deikkó, hána hái no farer, food nai hoódde óile, íballa dua magiba. Ossó zodi asé de óile, tuáñrar átor mazé food asé de óile, food íbare ki goríba? Ítarare di felaiba, tuáñrar food íbare. Tuáñrattú zodi fet bóri giyói, di felaiba. Sobok iín foródde tuáñra Islamic study foródde, tuáñrare Islamic study ye tuáñrare good deeds call, bála amol ókkol ki gorér? Cíkar. Ziíne tuáñrare ki goríbo? Day of Judgment or mazé bála amol iíne tuáñrare hísab kitabottu ki goríbo? Basaibo. Tuáñra yar age zibá niki Day of Judgment sobok no foró? Day of Judgment mani hísab kitabor uggúa din. Híbar mazé añáráre sirif kiyé basai faribó? Añárar bála amole.